Mbekiabo gia Kisii Welfare Association ni gobe sokire na kogikeria igoro yechisegi egati yabarai ase amatanga wego nigo barire eganga bose bakwanire eganga yabo yogocha kumusira okoria uburai bwense kurwa sorongo rwa gusi Dr. Fred Matiang'i abara yabo basanga no muri kito Bethwel Machini oyo twareganira roboti rokubwati Power! Matiang'i power! Abarai kurwa se county ya Kisii inse yedia buriri abo ria kiombe gia Kisii Welfare Association ni gulsukire robanya ko bakomera nasomo bagani yo moime musyo bosongo asiba kwa nirigoro ya mangana Serikali ya ito ya Kenya ngime yobwate ki serikali 47 revenue go sangereriwa mbamanyete muna kibesiko bangu go kiti county mbali kibesa kiri kyonsi piche serikali yebwate kerega abane gukibesa kigenda kokora magendero ali e county agire konyora abarayi baito tujorete baito kigo to present yali batretera magendero gusi igo bakanyeta abantu bakwe gusi baje korera kiburuburu ororo baje kworokia abantu na ngakibara bakangwangana ngakibara serikali yangana igo to gukikeria mangana ali agenderete na ndo tutaya bagambya abana ntu abagusi tuakanire na twagikero na makwereta bikaba bono gukwana nabariki ime yo mucyoyo maiga yo gokorigi kareki kyabo bakarawa no munyakiro Erikano Nyando ni wono banyako bagukwanira igoro yeganga yo kumusira Dr. Fred Matiang'i ase ngana yo kurigikiro kyobrai bwenso mwaka w'ikirubere na 2025 nebere kiraiga goteba intubu no mugusi anda maene tari ogwanja waito lakini omo Kenya omogima asabe tagwa kugenda Mombasa okugenda everywhere eliye tari omwana oito Fred Matiang'i diakwanirwe naende okwanirwe asikwe mono naenda ewa masikani echache yekoletu ngakibura buru ng'abantu bakorusigwa bakobe ku State House kuorokinga ng'abagusi mbali kende. We are here to confirm litukoli ya lero inga Matiang'i we are behind him totally kuno mogusino otole bari yabo nigo bagikire taro yabarai kurorogongo rwa gusigo cha nyuma yobora ya State House imeo Nairobi asabona banyako bakoboria abandai banyako bakwene kinga nkwikirene bara magendro wotatiga kogenda somo chuyo o State House Nairobi yombo bya serikali buna institutions kibekire. There is institution ya parliament ekugamba mangana amanene yakora revenue allocation yakora approve of the budget pono twanyorire bwangoiga inga naende ege mangana auncho getenga lera magendero igale State House inga abantu tokogenda tukikuya magendero ku State House toko bolingi kiabete intu abagusito taramanya ege kogera onyine county government, we have the executive, we have the assembly bamanyete nga yamagendera agotoka onyen Kenya mbamanyete aba Kenya asa magendera agotoka twale koboria onyine kibese iki kiabeire kinyinge kikoletwa bali bachiete nandi bakire bamanye nga bataranyora kibese iki nabwo abange nandi nga kibese ikira ikirwa ko mwana incho kawaida bono okuboriwa nigo banyako bakwene kinga nigabarai baganetio bomo erio oyo kurikiro kyoborai bwense moske Dr. Fred Matiang'i achikonya kabaga ko bomorai bwense omwaka w'ikirubere na 2025 nebere sako nyomo gusi tosuke mutu tobwate birengererie biyanga gusi yaito bwango igankura bere nande yarabire twaboririe bisaku byonzi rekora intu tobwate segi tobwaterane asogosira omwana oito Fred Okengo Matiang'i for president ande buno magusi iwanda kata yabarai bali bonzi pi buno magusi buna nje kiongozi kianza omonto tobwate okwani Kenya ngima okwani kuru mulima Kenya okwani Bokamba ochire Western baka Kisumu mato so baraira ikabako tebo omonto babwate gakuru kwa mwezimiwa Fred Okengo Matiang'i kodipoteria Ensoko TV koroigo mochobo songo ritera na Bethwel Machini.